A masa in ah Lai Siangtho Late nambat 500-na i vekin ah simkhawm phot ni maw? Simkhawm ni leh, gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un. Ama omna ah lasa kawmin hong pai un. Topa Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa amah hi a, eite ama a i hi hi. Eite ama mi i hi a, ama gankhahna sunga om a tuute i hi hi. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, ama phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Amen. Bang hang hiam cih leh Topa hoih hi. Ama itna kipin kho tawntung a, ama thumanna a khang a khangin kip hi. Amen. Halleluiah. Lungdamna tawh phatkhawm ziahziah ni. I vekin ah khut beng khawm ziahziah ni. Nang na hoih hi Topa, na hehpihna kip tawntung hi. Nang na hoih hi Topa, na hehpihna kip tawntung hi. Gam khempeuh panin, gam khempeuh panin mi khempeuhte in khang khat khit khang khat kizom toto in nang hong bia un. Halleluiah, halleluiah, nang hong bia un. Na hihna bang na hoih hi. Nang na hoih hi Topa, na hehpihna kip tawntung hi. Nang na hoih hi Topa, na hehpihna kip tawntung hi. Gam khempeuh panin, gam khempeuh panin mi khempeuhte in khang khat khit khang khat kizom toto in nang hong bia un. Halleluiah, halleluiah, nang hong bia un. Na hihna bang nang hong bia un. Nang hong bia un. Halleluiah, halleluiah, nang hong bia un. Na hihna bang na hoih hi. Na hoih hi, a tawntung, a tawntung, na hoih hi, na hoih hi, a tawntung, a tawntung, na hoih hi, na hoih hi, a tawntung, a tawntung, na hoih hi, na hoih hi, a tawntung, a tawntung, na hoih hi. Nang na hoih hi Topa, na hehpihna kip tawntung. I biak Pasian hoih hi. Nang na hoih hi Topa, na hehpihna kip tawntung. A hoihna kikhel ngei lo hi. Nang na hoih hi Topa, na hehpihna kip tawntung. A tawntungin a hoih i biak Pasian hi. Nang na hoih hi Topa, na hehpihna kip tawntung. Gam khempeuh panin, gam khempeuh panin mi khempeuhte in khang khat khit khang khat kizom toto in nang hong bia un. Halleluiah, halleluiah, nang hong bia un. Na hihna bang nang hong nungta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hang. Suahtakna tawh, hey, hey. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Hey, suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Topa mai-ah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Kua zaw na la sa ni, kua zaw na la sa ni, Topa mai-ah. Khatvei lai hutsang thei khempeuh. Hutsang thei khempeuh, Topa min phatna hen. Phatna le pahtawina leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh tuihual suangpi in zong phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Kizel hen. I biak Pasian gualzo a thokik pa hi. A thokik zo hi. Satan tawh a gualzo pa hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hangin. Suahtakna tawh lam ziahziah. Suahtakna tawh ka lam hi. Hei, lungdamna tawh ka awng hi. Hei, suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Suahtakna tawh kamsang uh ei Topa. Kote nopsak penna munin nangma angsung hi, nangma khephung hi. Oh, nangma min phatna sung nuamsa uh ei Topa. Kha Siangtho aw, nong lawnna, nong ompihna nuamsa uh ei. Hula ma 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 ma. Halleluiah, nong itna lian lua. Oh, da da da. Ka nuntakna nang a, na khut sung nong kem, cingtak lopi mah itna tawh nong sam hi. A mawh pente nangawn na itna ang nong hon, na hehpihna nisim nong pia hi. Topa aw, nangmah it tham dingin kei in bang hi lel ka hiam? Kei nong itna ka lungngai sialin, lungdamna khituite nang hong phat zel, mong nei lo itna hong tuam it den pen, na lungtang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna khat hang zong kihel lo, itna Pasian na hih man hi zaw. Bei thei lo itna hong lainat den pen, na anglum sungah nong pawmcip zo. Nang lo muan dang nei keng, To Jesu, ka it pen nang na hi, ka ngaih pen nang bek na hi. Ka diktatna nang hang, mawhna maisakpa, it bang lopi mah nong itna nong lakkhia. Ka sianthona na hi, ka nuntakna bulpi, ka lam-enna nang kiang pan bek hi. Topa aw, nangmah it tham ding kei in bang hi lel ka hiam, bang hi lel ka hiam. Halleluiah. Kei nong itna ka lungngai sialin, lungdamna khituite nang hong phat zel, mong nei lo itna hong tuam it den pen, na lungtang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna khat hang zong kihel lo, itna Pasian na hih man hi zaw. Bei thei lo itna hong lainat den pen, na anglum sungah nong pawmcip zo. Nang lo muan dang nei keng, To Jesu, pen nang na hi, ka ngaih pen nang bek na hi. Mailam bang piang ding thei keng. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng. Hey! Mailam hun a neipa ka nei nungsang, aman hong nusia ngei lo, amah kamciam pel ngei lo, amah a ka hi. Mailam bang piang ding thei keng ahi a, mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng. Mailam hun a neipa ka nei nungsang, aman hong nusia ngei lo, amah kamciam pel ngei lo, amah a ka hi. Mailam bang piang ding thei keng. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng. Mailam hun a neipa ka nei nung, aman hong nusia ngei lo, amah kamciam pel ngei lo, amah ka hi zaw. Mong nei lo itna, mong nei lo itna hong tuam it den pen, na lungtang sungah kei nong koih zaw. Ka hoihna khat hang zong kihel lo, itna Pasian na hih man hi zong, bei thei lo itna hong lainat den pen, na anglum sungah nong pomcip zo. Nang lo muan dang nei keng, To Jesu, ka it pen nang na hi, ka ngaih pen nang bek na hi. Ka it pen Jesu na hi, ka ngaih pen Jesu na hi, ka it pen Jesu hi. Oh, Jesu hong it ing. Jesu hong it ing. Tun na lungdamna, Pasian na itnate pulak khia in, ama tungah ko in. Tunin eite laizangah ama om hi. Na kam tawh pulak khia in, na lungdamna zahzah ama tung lungdamna ko in. Oh, la ma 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 ma, lungdam lua ing e. Oh, nisim nek ding dawn ding nong pia hi. Sil ding ven ding nong pia hi. Zat ding sum le pai nong pia hi. Inn le lote nong pia hi. Zat ding mawtawte nong pia hi, Topa. Oh, dik ding Leibat dang nei keng, Topa lungdam ko ding, nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua, na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ning. Lungdam ko ding sim lo khat. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei keng, Topa lungdam ko ding, nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua, na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ning. Lungdam ing Topa. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungdam ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ing, lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei keng, Topa lungdam ko ding, nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua, na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ning. Khatvei i aw bek tawh khatvei la. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei keng, Topa lungdam ko ding, nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua, na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ning. I lungdamnate Topa tawh gen ziahziah ding. Lungdam ung e. I lungdamnate gen ziahziah ding Topa tungah. Oh, halleluiah, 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 halleluiah. Hey, lungdam ung e Topa, lungdam ung e, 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 lungdam ung e. Oh, kumpipa, lungdam ung e. Kumpite kumpipa, tote Topa aw, nang kong liansak uh hi. Amen. Nuntakna pia in a la kik thei Pasian na hi a, na khempeuh nang khut sungah om a. Tua ahih man Topa nangmah phat ding, biak ding a kilawm pen Pasian nang bek na hi hi. Amen. Tuni Topa nuntakna nei khempeuh nangmah hong phat ta hen. Amen. Husang thei khempeuh nangmah hong pia ta hen. Amen. Nangmah hong pahtawi ta hen. Amen. Oh, otna tawh Topa pahtawi ding, nakpi takin awngtong siahsiah. Hey! Oh, Topa lungdam lua ung e, tuni-in ah nangman Topa na bawlsa ni thak teng musak in. Nuntakna huam kawmin na min hong phatsak na hih man na tungah lungdamna kong ko hi. Minthanna, pahtawina, ukzawhna khempeuh a tawntung nang nei ta in. Jesu min tawh ka hun neih lai khempeuh na khut sungah ap in thu kong ngen hi Topa aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ora pa ka se ke de be de be de be de. Halleluiah. I Topa hoih hi. I Topa hoih hi. I Topa hoih hi. Amah biak dingin kilawm hi. Amen. Amah phat dingin kilawm hi. I nuntak tantan hu i san laisiah pen Topa phatphat ding hi hang. Lungdamna koko ding hi hang. Amen. I cidam theih, i kalsuan theih, zingsang khawng i khua i phawk kik, i khut i khe khawng a tat theih lai pen Topa tawh i lungdam koko ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lungdam koh ding zong le hang nisimin om den a, i phawk loh man hi zaw maw, i koh zawh loh takteh. In ah tuni-in Topa a phawk thei dingin mimal kim thupha hong pia ta hen. Nuam lua mahmah ei maw taw. Worship team te, musician te Topa hong zasak semsem ta hen o. In ah tuni-in ah Hosanna pawlpi ah khatvei ka kikhop cilna ci i om hiam o, na ken dih vo na giate. Om khang maw. Topa in ei teng khatvei hong puak kik ahih manin ah Topa min phat hang. In ah i gengensa mah bang, i theihsa mah bangin ah kal khat sung thu, ni khat thu i cih pen thu khempeuh thu tampi a piang thei, kumpi thu hi ta leh, ei innkuan sung thu hi ta leh maw taw, ei mimal mahmah thu hi ta leh. In vai tampi a min ahi zongin Topa in ah tuate khempeuh ah hong kem, hawhsak hawhtakna hong kem, nasemte nasepna hong kem in ah i thungetnate hong dawngin Topa in ei teng cidam takin ama min hong phatsak hi mawk hi. Tua ahih manin ah i gei-ate tawh i kimuh khak pen zong thupha khat hi ei a dingin. Halleluiah. Tua ahih manin ah gei-ate nosiat inla nuisa in, nuisa ci ka hi aw. Nang tawh Pasian min ka phat khop khak lungdam ngiat ing na ci kei vo leh. Na kimaitai ngiat vo. Khatvei tu khai thu bulphuh pen simkhawm lai leng ut veng aw maw. Hehpihna tawh project thang sawksak unla. Late 100 tang 4na i vekpi-in ah simkhawm leng ut hang ei, hehpihna tawh sawksak vo leh. Simkhawm nei leh khat, nih, thum. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, amah phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Amen. Tuni-in ah lungdamsa in ah i lut hiam aw? Amen. Khawn zong kikhel maw taw. In ah lungdam bawl gimnam kei vat ei maw taw. Pawlkhatte bang tho zo pha lo maw. Ahi zongin ah Topa in a vekpi-in hong kimsak in ah khawn khawng kikhel. Kei bang zan tak Christmas la dang khat hoh innkuan a ding hoh kibawl le hoih ven tua ci a ngaihsunsun ka ve maw. I pawlpi in zong bel a bawl ban a maw. Hawm thawh toto. In ah lungdam bawl zong nai mahmah in ah, zan ni zong upate, siate, mi teng in ah den ciang zong thuzaksakna tampi tak om in cin maw. In ah lawp mahmah hang ei, Thanksgiving tung ding, i pawlpi kum cin teng tung to ding maw taw, hong kizom to zizen, pawi pen a dim to zizia ahih manin ah i cidam ding zong thupi ding a maw taw. In tua ciangin zong thu zong ngen a, ei ngiat zong i ci a dam nading thu nget kul a, Pasian thu sung mah nuam i sak semsem kul in ci. Amen. Khai le i hunte a banah paito ni in ah, upate sam nuam pah hangin maw. Tua manah ka gen nop khat, thupha i san khat maw taw, i pawlpi group sung zong kikhah in ah, tungpite san nuamte maw taw, nau hong nei uh ei maw taw, tanu mel hoih, khutbetna tawh Topa tawh lungdam ko ziazia ni. Amen, amen. In ah thungetnate Topa hong dawng, naupai lai siam a huaihuaite zong Topa hong kepsak hen la maw, a banban a suak to ni, a nei nai lo lunggulhte a ding zong thu hong kingetsak den hi cih maw. Tua gen nuam lai hang ei. Khai le upate sam ni in ah thuzaksakna hong pulak uh hen aw le, khutbetna tawh muak ni le. Hai le, lungdam hang ei maw, zan ni in ah siate le upate thu kikupna na nei in ah tua sungah hong tung ding Thanksgiving, pawlpi kum cin, lungdam pawi, kum thak vai lianteng maw taw, in hong muak to ahih man lungdam hang in ah, hih sungah nasep ding zong tampi tak om, piakkhiatna ding zong tampi tak om. Ahih manin ah mimal pau in na ding in ah kongpi kihong hi cih gen nuam hang ei. Tua ahih manin ah pawlpi kum cin, kum bangzah na deih ta guai? Kum 8 maw, a thei pha lo om hia? Hi in ah kum 10 hong cing peuhmah le bel na se lo ding tai ve. Amen. Pasian thu genten a gen i zakzak pen bang hiam cih leh, Mihing nuntakna sungah, tua ahih kei leh pawlpi khat peuhpeuh ah Topa in ah kum 10 sungah kum 10 lom khat hong cing khinin hi leh pen lapsangna, kikhelna lianpi hong piangsak hi ci e maw. Tua ahih manin ah tua sungah tu-in ah a mong mu toto ta i hih manin ah lungdam hang ei. In tua hi-in ah Thanksgiving pen nupite in amau i hanciamna tawh nek le dawn ding hong vaihawm ahih man lungdam hang. I nute zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen la, a ci uh hong dam ta hen. Hong kitawng kei hen. Amen. Lungdam hang ei. Tua tak ciangin ah, lungdam pawi zan an, Christmas zan, lungdam pawi zan an, kum thak zan ante zong maw taw, nupite mah ap hang ei, muanna lianpi tawh. Tua ahih manin ah nupite ap i hih takteh amau sep ding hi cih zong hi tuan kei, amau huhna hong nget a, tua hong leisak in, tua hong atsak in, tua hong seppih in a cih a hong zot leh ei papite ahi zong maw taw, pawlpi sungah khangnote ahi thei khat pen ah tawzang takin ah, thumang takin ah i va kipiakkhiat ding zong thupi mahmah hi. Amau a ki-ap ahih teh amau tawin hi cih pen lungsim ah i neih loh ding thupi maw. Hi-in ah amau pen hong vaihawm ding le hong gel dingte bek hi a, sep ding hong sawl leh eite phal takin i kipiak ding zong kizasak nuam hang. In tu tak ciangin ah, Pasian hehpihna tawh lungdam pawi kha sung bang, ankuang umkhawm nading vai lianpi thum bang a om ahih manin ah tua sungah zong, mipite a kihel nuam i om leh maw taw, ken tu tungin ah, Topa tawh ka lungdamna in ah vok khat piakhia nuam ing, bawng khat piakhia nuam ing, ak 20 beek ahi zong, tua ahih kei leh antang beek ahi zong, sathau beek ahi zong maw taw, ka pau in theihna, Topa min le ka ma dingin ah ka lungdam kohna hih hi hen ci-in ah Topa in na lungsim hong lawnna le tua adingin ah phal takin ah kong kihong hi. Ahi zongin ah, hih piakkhiatna pen bangbang ahi zongin ah hi zo keng na cih leh zong kisuan nading om lo hi. Bang hang hiam cih leh pawlpi in pen gelsa in kinei a, mipi lam panin ah a piakhia om ta kei leh zong eite piakkhiat teng mah zong a kizangkhia sep teitei dingin ah lungdam kohna ankuang lui teitei dingin ah vaihawmna kinei khin hi. Ahi zongin ah mimal lam panin ah Topa in na lungsim hong lawn a, kei kihel nuam ing, Topa tungah ka lungdam lua mahmah hi. Kum khat tawntung cidam hong kantansak, haksatna om lo hi lo a thupha hong simsak, a hehpihna hong tangsak Topa tung ka lungdam kohna hih hi ta hen ci-in ah na lungsim Topa in hong lawn leh zong suakta takin ah kipia thei hi cih kigen nuam hang ei. Khat veivei hih dan ah i kigen loh ciangin ah a piakhia nuam simsim, pulak lo ahih manin ah a piakhia ngam lo maw taw, kei a cih tham kei, maizum huai a cih zong na om kha thei. Tuni in ah pek khat a kipanin ah a za a tul in ah upna tawh na piakkhiatna khempeuh, lungdamna tawh na piakkhiatna khempeuh Topa in tel a, Topa in hong sang a, hong sang Pasian a lungdamin a piate i lungdam tak ciangin ah lungdamna nam nih hong kidawntuah tak ciangin ah gualzawhna lianpi hong piang hi. Tua ahih manin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia hen la, hih piakkhiatna sungah zong, tampipi in ah a pau in zo ding zong Topa in thupha hong pia ta hen. En lungdam hangin ah, Topa hehpihna tawh, gen dia zong kivaikhahna zong om tuan, ahi zongin ah ka lungsim ah om mahmah khat pen bang hiam cih leh Topa hehpihna tawh Topa in i pawlpi hong khangsak, hong pungsak in ah tu-in ah, i room-te zong kicing nawn lo, biakinn zong kidim ta ahih manin ah Topa in ah a sau in ah biakinn thak khat zanga a ta, hih phei awp a, sum leitawi kul lo a i thunget pen hih mun bekah hi lo, thu na nget sialsial un ah nakpi takin na phawk un cih hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh Pasian hehpihna tawh naupangte bang kita nawn lo ahih manin ah, a khan dang cheh ni ci leng la a mun om nawn lo ahih manin ah Topa kiangah upna takpi tawh ngen ngaungau ni cih thungetna hong cial phapha nuam ing ei. Ei mimal thungetna zong phawk tangtang ni. I naupangte pen kigak lua mahmah ta ahih manin ah hehpih huai uh hi. Topa in ah naupangte ka kiangah hong pai ding kham kei un ci-in ah Jesu in naupang note itna thu gen ahih manin ah ei zong mai-ah i hong khang ding i tate maw taw a dingin ah i lunggulhsakna tawh i biakinn Topa in ah hih a manlang phei awpsak zo ding, mihing zanga ta biakinn Topa in hong pia ding, sum leitawi kul lo ding. Tua teng hong hih nadingin ah ei teng khempeuh upna tawh thungetna Topa in hong kal hi ei. Amen. I mangngilh a om leh siaten zong hong behlap to hen aw, amau zong meeting a kihel lai takte maw. Lungdam hang ei, Topa in minthanna khempeuh tang ta hen aw. Hale, kicing ei mata in ah, tua mai zak mah bangin ah, sep ding tampi tak om, thu zong ngen ding, thunget zong khanto ziahziah ding hi hang cih. Sunday school te zong zan ni zong Sunday school lam pan ah thuzaksakna, meeting ah sungtuanna khong nei un ah kigak kei ta, khan nih bang neih beh zo lo na ci kei uh hin maw. In Pasian hehpihna hi, amen. In a lian teng zong kigim tuan, a neu teng mang tawh om khawm leng pen i biakinn bang a neu kei dei ve. Malaysia lam te dan a hel tang a tutphah gual hel dih kei le maw. Ina, kineh mahmah kul ding maw taw. Ai kei le pa mah an huanna bu khua khum phei dih kei le. Cih dan hi ta, Pasian thupha hi na. In Topan zong amah hong thunkimpihna mah le pa mah pen zong i ngetnget hi ei hong pian ci ei. Amen. Lamsa khat ngah ziau le zong maw taw, zai mahmah ve pa mah pen maw, nunga va en ina. In naktat mahmah ding hiang, ei zah nih bangbang a ta lai ding maw. Tua ahih manin ah Topa kiangah thungetnate khankhan lai ni inah, antang thunget sim inah zong i phawk det hi maw. Inah tu kha kha thak antang thunget zong Topa nuamten gualzawhpih maw taw, nuam i sa hia le. Inah, Topa tawh ka lungdamna khat pen Topa inah pawlpi mite zong, kum masa lam sangin ah zong mi tam hong puak zaw ci ni. A kei, pawlpi mite zong kilunggulh inah, man kalkal a kipai inah a tamzaw bang kitung den hi maw. Inah khangnote zong, kihel inah, a neu pan a lian pen hong i kihelna thu i nget ngeingai tak cianga pen kilungdam ahi ve. Bang hang hiam cih leh siaten pen, Pasian tawh kinai ding, Pasian tawh kizop ding pen kalsim hang kigen hi inah, i kilamdan kei le bel i gengen pong hanga, tuni ka gen pen uh kum khat tawntung ka gen phial zong vua na kilamdan kei a mana kigengen di tai ve maw. Kikhel lo di maw. Kikhel lo i cianga gengen kul ding dan na hi. Ahi zongin ah Topan kikhelna hong pia a, thu zong ngen nuam i hih manin ah, lungdam hi hang. Amen. Ka lungsim ah, tu kha, thungetna sungah hong suak khat pen bang hiam cih leh, i problem, haksatna, leitungah haksatna, mihing in haksatna a nei lo kiom lo in, haksatna i cihte pen no haksatna na muh hang, a tak eh tua pen problem hi kei ci a Topan maw. I problem tak pen bang hiam cih leh, tua dan haksatna i tun tak ciang Pasian kiang i zot loh pen problem hi zaw hi ci mawk ahi ve. Haksatna na tuah pen nang inah problem hi taktak lo. Ahi hang, tua haksatna tuak gegu Pasian na naih nop loh pen ahi ve a problem ci mawk ahi Topan. Topan tunin hong hopih ta hen. Haksatna tuak kei ngei cia dai om om a, a kei dai tha a, mi hehnep ding, mi thungetsak ding, mi bang khem ding cihte a om lo zaw ding a. Haksatna na tuah nak leh Pasian khe phungah zuan a, hiah biakinn na tun lianlian ding cih pen tunin thang pia nuam ing. Halleluiah. Topan tua dan inah hong theisak mawk ahi ve maw. In tua i zot pahpah loh pen a problem lian hi zaw hi. Tua ahih man Topan telsiamsak ta hen. Inah, zingciang bang ahi a le, zingciang pawi i neih pen. Lungdam kohna nuzamte maw taw. Lungdam, mangngilh kei ne guai. Mawk peuhmah uh. Hiah, a laizanga pawlkhat bekin phawk mawk hang inah maw. I vekpi a hong kisam hi ei pawlpi bupa maw. Inah, i group sung zong kizusak nai 5 an kine thei ta inah. Tung masa sa ne ding, na tun nak vua le bel khing thei maw, kisat suahsuahte pawl ne kha ding. Tua ciangah, i manna kala vai neih kei na le tung baih ding, ne ding. Inah tua ciangah biakpiakna nasia takin ah hita nei khawm ding hi hang. Inah Topa ompihna zong mu ngiat ding inah kei bang lamen ing maw. In tua dingah zong nuzam zong lunggulh banah thu zong kingen ngiat hi cih zong gen nuam ing. Inah tua khit tak ciangin ah ni nih ni tak ciangin ah bang om ding hiam cih leh, music video zaih hi tengah kinei ding maw, a zah sagih thupha la pen. In pawlkhatte a lui bang san uh te a thak ahi aw. Sa mun lua en. Tua ciang a lui khong na sak a thak a video bang om nai lo hi mawk ahih ciangin ah. Tua pen hiah music video kizaih ding inah. Tua pen, ahi thei leh khangnote hehpihna tawh na za un la, khualkhual bel om thei kei inah, khangno sungah makaite, worship a makaite maw. Khangnote pel lo kim ding, tua pan worship group sungah om khempeuh, worship team a khempeuh kim ding maw. Tua tak ciangin ah upa khempeuh zong kim ding, sia teng kim ding. Tua lo pawlpi dangte pen na kihel zawh vua, nong pai zawh vua leh lungdam, nong pai zawh kei bel tua zahpi a na hi lo maw. Inah ahi thei leh zong naunen pen tua zahpi a kihel kei leh zong deih zaw pian maw. Inah a lian teng i cih ciangin a tuam bawl nai lo maw. Video zaih dih ciangin. Inah ka gen nop dan tel uh te maw taw. In i puan silh ding pen bang hiam cih leh a kang sitset silh ding maw. Inah a zah sagih thupha lai ciangin ah kang sitset silh ding. Inah hih lai munah kizaih ding hang a nai 7 inah, video zaih kipan lian nuam hang ei maw. In tua pen Tuesday ni, ni nih ni hi ei cih tawh gen nuam ing. Tua pan ni thum ni takte bang om hiam cih leh Bible study om hi. Amen. Amen ci vo leh. A paipai sa tengin a manphatna thei in, a pai nai lo ten pen thei nai lo nai ve vo maw. Amen nangawn pia zo lo nai ve vua. Tuan hong pai ta ding hi uh teh. In, innkuan khat a khat ta peuhmah maw, pai ding, ngai ding. Kei bang ka lawmnu khat vei hong pai zo lo cia bang, inn tun cia a ngai kek sak hamtang kai ve maw. Nai lang zong kai lo hi a takin maw. In tua ahih manin ah tua pai hamtang ding. Makaite bang hi thei leh pawlpi sung makai sam na hih ciang ua pai ding e. A makaite pai kei leng nungzuite koici pai mawk ding cih ciangin ah. Tua ahih manin ah upate hi zongin, nupi makaite hi zong, khangno makaite pai ding. Amen. Pa Lian in ah, i hih thunget sungah Topa hopihna a zak pen bang hiam cih leh, gal gimnam mahmah manin ah kha gim i nam kul hi ci ahi ve. Ahi na le. Kha gimnam i cih pen Pasian tawh kinai, ci tai kinai tak ciang a kinam pan ding ahi ve. Amen. Nipi ni bek in ah Pasian a zong hi lo in ah, i hun neih khempeuh ah a kihon sim a Pasian mai a zong dingte hi hang. Amen. Tua din kinusawng ngiat nuam hang ei. Tua hi nak leh pen i tom i tam khawng et kul vet lo, khangto ngiat ding. Amen. Pasian thu sungah nuam a sate pen kuaman pha lo ahi ve. Kuaman ah bang hi a leh nengniam thei lo hi ei. Amaute kahto zatzat, kum khat kum nih kilamdang zatzat hi mawk ahi ve. Lawhcing zatzat, nuamsa hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah kong hanthawn nop bang hiam cih leh, i pawlpi ki busy mahmah, i sep ding i bawl ding om to zizia. Tuate ah i kihel theih zahzah pai ding hang a, nasem gim mang tawl mang a gimpipi a tawlpipi zong tampi tak hong pai zo ahih teh, a pai zo nai lo teng zong hanciam in pai ding hang a, Pasian nambat khatna koih leng a dang khempeuh hong piak thuah ding Topan ci hi. Topan mimal kim thupha hong pia hong telsiamsak ta hen aw. Tua hi tak ciangin ah a banah hunte paito ni in ah Pasian phatna la hong nei ding Zual i Amna. Khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Blessing cih la tawh Pasian min phat nuam ing. We pray for blessings. We pray for peace. Comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. All the while you hear a spoken need. You love us way too much to give us less esteem. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if a thousand sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. We cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. All the while you hear his desperate plea, alone that we have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if a thousand sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when not our home. It's not our home. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if a thousand sleepless nights are what it takes to know you're near? What if my greatest disappointment or the aching of this life is the revealing of the greater thirst this world can satisfy? What if just all this life, the rain, the storm, the hardest night, are your mercies in disguise? Topa'n minthanna tang ta hen. Wow, wow. Na sia luai mah ta, Topa min phatna ne, tanu Topa'n thupha piaksak ta hen. A sudawte inn sungah dim zihziah e, halleluiah. Topa min a phat semsem dingin ah Topa'n a tate hong zatsak hen o. Khai guai unte a ban lamah paito ni in ah, neihsa tawh biakpiakna lam hisak ni aw. Tua sungin ah worship team ten ah Pasian min phatna nei ding uh hi. Ka Topa hong lam aw. Lai Siangtho a mal mun khat hong sim ning. Malakhi a lian 3 a neu 10na sungah, ka biakinn ah a nam theih nadingin sawmah khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Lo pan a piang ante uh kauphe ka nesak nawn kei ding a, na lengguite uh gah pha mahmah ding hi. Halleluiah. Tunin Topa'n kei hong ze-et un, vantung kongkhakte hongin ah note adingin hoih tampi tak kong piakna mu ding uh hi ci hi. Tua ahih manin ah amah i sin ding a, amah i ze-et ding a, aman bang na hong sem ding hiam, na dang sem ding hi. Amen. Tua ahih manin ah i tawikhop sumpite Topa tawh apna nei ni. Pa Pasian aw, tunin ah aw nong piaksa cidamnate, thuphate kicing mahmah a, lungdam koh zawh loh ding na hoihna nong musak den hi. Tunin Topa kote sung panin Topa sawmah khatte hi zongin, ka lungdamna uh piakkhiatna, cikpiakna tuamtuamte a kipan sawmah khatte le aw Topa mission a ding ahi zong, building a ding ahi zong Topa aw, tunin an phalte ahi zong Topa kong tawikhop uh sumpite piakkhiatna khempeuh nang khut sungah kong ap uh hi. Siangtho namtui nong zatsakin na minthanna hong hisak ta in. A piakhia mimal kim innkuan sung le Topa nuntakna ah lawhcin daupaina hauhna theihna in na vantung kongkhakte na kamciam om bangin hong hong inla, na thuphate a mu takpi dingin thupha hong pia ta in. Pa aw, tunin piakkhiatna khempeuh nangmah minthanna hong hi ta hen ci-in Jesu Khrist min tawh na khut sungah apin thu kong ngen uh hi Topa aw. Amen. Thupha nong piak zahin lungdam hong ko zo kei. Ka min cin lo khitui mah bek hi. Ka hih theihna zahin lungdam hong ko ning maw? Hong sangin ka lungsim tawng pan hi. Thupha nong piak zahin, thupha nong piak zahin lungdam hong ko zo kei. Ka min cin lo khitui mal bek hi. Ka hih theihna zahin lungdam hong ko ning maw? Hong sangin ka lungsim tawng pan hi. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei kei. Nate simsim in lungdam hong koko ning. A sanna lam nong pi, kilawm lo zah dongin nong hehpihna lo a dang hi kei. Hih zah a hoih Pasian kong nei man nuam lua ing. Nang sung ka lungdamna ka hatna hi. Lungdam ko ding sim lo, leiba dang nei keng. Topa lungdam ko ding, nisim nong piak hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong koko ning. Lungdam ing Topa. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim. Lungdam ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ko ding sim lo, leiba dang nei keng. Topa lungdam ko ding, nisim nong piak hi. Nong it nong hehpihna kei a I vekpi-in a ding to na Topa. Na hoihnate simsim in. I vekpi-in a ding to na Topa min phatna nei khawm ni. Lungdam ko ding sim lo. Lungdam ko ding sim lo. Halleluiah, halleluiah. Leiba dang nei keng. Halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ko. Halleluiah. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong koko ning. Amen, halleluiah. Amen. Ok. Khai leh tuni-in ah Pasian kammal hong pulak ding Sia Tong Neu hi maw. I lawpna guai. Amen. Tua ahih manin ah amah le a zang ding Kha Siangtho awng ziahziah, khut beng zen mawk ziahziah ni. Halleluiah. Na tu kik vo, na tu kik vo. Amen. Hon ding kisam teng hong phun ding e. PowerPoint te hong ready ta mate. Lungdam hang e, amen. Na lungdam uh hia? Lungdam hih manin na pangate themcik na lok kiaukiau dih vo. Amen. Na lungdam hia na kici dih vo. Amen. Lungdam lua hang e, Pasian in tuni kum bang a bei ding ziau mate. Kum bang bei ding ziau, November kha kal nihna Pasian in cidam kha hong musak ahih manin Topa tungah lungdam ngiat ing. Amen. Amen. Tua ciang pawlpi mite zong cidam hang. Amen. Amen. Pasian hoih ngiat hi maw. Tua hi lungdam kohna tawh kisai Lai Siangtho sinna nei ni in, tua pen Late 118 sung pan hi ding. Amen. Late 118 sung pan hi dingin bang ciang pai ding hiam cih leh a neu 9na ciang. Hih Late 18 pen ka lung ngaingaih ciang na thupi mahmah mawk hi. Amen. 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 Tua ciang hih Late 18 sungah zong i zak ngei pawlkhat zong om ding. Gentehna bang za ngei ding hiam cih leh a neu 17, kei ka si kei ding a, ka hing ding hi. Topa sepnate ka gengen ding hi. Cih kammal khawng i zak ngei, i zak ngei khat ahi ve maw? Tua pen Late 118 sungah om. Tua tuni pen themcik a thuk zaw a study ding. Amen. Ka thunget bang hiam cih leh Pasian in no zong lawng ding, kei zong hong lawng ding. Amen. Amen. Hong lawng bek tham lo, Pasian in no zong thupha hong pia ding, kei zong thupha hong pia ding hi. Amen. Nong pai lam uh le na ciah lam uh kibang lo a Pasian in thupha hong pia ngiat ding hi. Amen. Amen. Lungdam a ko zo lote zong lungdam ko thei ngiat ding hi. Amen. Amen. Tua pen ka thungetna hi ngiat hi. Tua na masa Lai Siangtho introduction ci ni ei, Late 118 ahi lo nih sim ni maw? Tua pen, okay. I sim khawm ngeingai dia, Korin masa a lian 3 le sung pai dingin ei kibuai ding ahi a leh. Paul in thei ahih ciangin a tawpna ka sansakna bang ciang, tu mahmah in zong nawi bek mah tulh ding a kisam lai na hi uh. Ahi hang ei siamsite nawi tulh ding kisam na lo. Amen. Amen. Tua na nihna sim lai ni ei. Johan masa. Khat, nih, thum. Ka tate aw, Khazih hangin note mawhna hong kimaisak ahih manin lai a hong gelh ka hi hi. Pate aw, a kipat cil a kipanin na om lai a hong gelh ka hi hi. Tangvalte aw, dawimangpa zo khin na hih manun lai a hong gelh ka hi hi. Tate aw, sian thei taktak na hih manun lai a hong gelh ka hi hi. Pate aw, note tungah lai ka hong gelhna pen a kipat cil a kipanin a na om pa na theihna hang uh ahi hi. Tangvalte aw, note tungah lai ka hong gelhna pen note na lungsim uh thahatin Pasian thu zui-in dawimangpa zo khin na hihna hang uh ahi hi. Tangvalte munah khangnote ci ni maw, tua pen kua a gen nopna ci, ei hong gen, eite kigen nopna hi. Ei level pen bang hiam cih leh khangnote aw cihna munah ei tung ta ve, a tawpna bang ci hiam cih leh note tungah lai ka hong gelhna pen note na lungsim uh thahatin bang ci a leh, simsuak ni ei, Pasian thu zui-in dawimangpa zo khin na hihna hang uh ahi hi. Amen. Ei takah tu hi khangno vive ve, ei takah kamletna tangvalte aw ci mate. A khangnote cihna tua ahih manin na pangate na lok thiauthiau vo. A mitsi duaiduai khong om tuak pian ta uh ci. Khangnote aw na kici dih vo. Hih takah pen level thum na gen hi ei. Mate, level khatna bang a leh pa tawh na pan, tua khit ciangin na ta tawh na pan ci ni maw, tua ciang pa tawh pan, a tawpna bang tawh na khum a leh Johan in khangnote tawh na khum hi. Bang ci leh galdona khawngah putekte kizang hia leh, a lem mahmah lo ciang ci ni maw, kizang thei. Naupangte kizang thei hia leh, kizang thei lo, khangnote zat kul e. Amen. Amen. Tua HMC ei teng khangno vive hi hang. Galdo zo ngiat takah dawimangpa zo khin na hih manun ci ngiat hi. Amen. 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 Tua i level pen bang level a leh, Khangno level. Tua ahih manin galdo theih, galdo theihna level ci ni maw. Galdo thei lian ding, tha hong kipia leh kap thei lian ding. Ei bang kap thei peuhmah hang mate. Huih thau maw bang maw bel thei khang in maw. Kap thei bel nei ai ve. Ai ta kha thau, amen. Thau hong kipia leh kap thei a zang thei lian ding. Ei le zong kikem thei ding. Do zong do thei ngiat level vive tu hi hang, amen. Hei giam guam pian hia. Khangno vive muanhuai vive tu hi hang. Tua ahih manin khangnote galdo thei level a tungte i zak ding kilawm thu pakhat tuni kigen ding hi, amen. Telsiam ding Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciang Paul in Lai Siangtho atna tampi sungah maw, ei pen galdo ding munah koih a ngat den ahi ve hia leh. Jesu zong galhang Jesu ci a, galhang Jesu pupipa tu kiukheu mawk en mate. Jesu pen i galhang, Kawlpau a ci leng i bochohpi hi mawk ahi ve maw. Makaipi in ei a nuai a omte pen bang a leh galkap galdo thei level ahi ve. Amen. Khangno tangvalte aw na ci ngiat hi. Tua hin tuni i kikup ding pen na sia ding hi, amen. Amen. Tua in Late 118 a neu 1 en suk ni ei. Thawn au au kik pian ve mate mic. Kinai lua kia. Ok. I vekpi a i simkhawm dia. Khat, nih, thum. Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Siaten zong pawlpi mite thang kipia mate, Topa hoihna gen un, Friday ni khawng hi zong kigen ziahziah ta. Tua pen level khat ahi ve maw. Ang level a sang pen i cih ciang kiphatsak keina cihna hi lo mate. Ang Pasian in pen Lai Siangtho sungah zong level na gen ahi ve. Naunawi dawn, khangno tua ciang pa level ci ni maw. Tua dan i gen mah bang i level zong i kah ding kisam i kha sungah. Hih takah pen bang na ci hiam cih leh Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh amah hoih hi ci ni maw. Topa tungah lungdam i koih ding pen khat vei ciang en reason kingak e. A hang kingak, na ngak khau hia leh. A picing khangnote pen ngak kul lo hi e. Bang hang hiam cih leh Topa pen hoih ahih mana i koh ding kisam hi, amen. En khat vei ciang Topa tungah lungdam i koh ding pen a hang number khat bang a leh kizong, number nihna i muh ciang kigen pan. Tua level munah Pasian in hong deih lo a, a hang neih, na neih hang, na neih loh hang Pasian tungah lungdam na koh ding pen Pasian in deih ngiat hi. Amen. Hih Lai Siangtho Late 118 bang zahta thupi hiam cih leh Ezra sungah zong hih Solomon kumpipa i lam biakinnpi ci ziau ni maw, temple biakbuk pen nih veina kilamna pen Ezra sungah kilam kik ahi ve maw. Tua cianga a foundation ci ni a bul teng a man cianga Topa tungah biakinn pen apkikna nei uh ahi ve. Apkikna nei in tua pen ah hih Lai Siangtho na sim mawk uh hi ei, siampite in a lamdanna khat mate. Ok. Yen kinik, Late 118 a neu 1. I vekpi a i simkhawm kik dia, i lungsim sungah lut ngiatna. Khat, nih, thum. Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Pasian itna pen nang citak maw, citak lo maw tungah kinga lo a, kip den hi mai hi. Amen. Tua ciang Topa hoihna pen nang Pasian hoihna na muh, na muh loh tawh kisai lo a, Pasian pen hoih den hi. Amen. Amen. Tua pen tuni thakin i phawk ding kisam hi. En Pasian hoihna pen a hang zong, a hang i muh cianga teci pangpan hi a leh. Ai hang hi takah Pasian itna zong maw, Pasian a hang nei vet lo a na tungah ama itna pen kipsak den hi. Amen. Amen. Thungen zote tungah kip den ding ci mawk leh ei teng i pha dia. Tamzaw kipha lo kha ding ahi ve maw, hi a leh khiukheu bek a. Ai takah pen a hang om lo a ama itna kip ci mawk hi. Tua ahih manin Topa tungah bang ci a leh lungdam ko un ci mawk hi. Pasian ei hong itna pen maw reason kisam lo. I nu le pan bang ei hong it a leh, hello, ta ahih mana hong it e. I zi i pasal in bang hong it a leh, a zi a pasal na hih mana hong it e. Midang khat ci ni maw, tangval nungak dang khat, ahih kei leh zong nupi papi dang khat, a zi, i zi ahi lo, i pasal hi lo khat, a hang om pia it kei ding hi leng a buaihuai dia. Buaihuai ding a, Pasian in pen a hang nei lo a hong it hi mawk hi. Amen. Tua ahih mana David in bang na ci hiam cih leh Pasian itna pen kip tawntung ahih manin ama tungah lungdamna ko un ci mawk hi. Amen. Amen. Khatvei ciang kei zong ka thanem ciang bangci ding a, i thanemna hang khawng kingaihsunsun kha hi a leh, i thanemna hanga Pasian itna bei ding ci leh a bei ding, a sawt dan ding ahi a leh. Tua ciang Pasian tungah bang lungdam koh tak hiam ci leh ama itna kip den. Lai Siangtho dang bang na ci hiam ci leh a tawntunga na ci hi e. Tua i nuntak sung bek hi lo ai maw? A tawntunga hi mawk ai ve, tun si ding i sih khit ciang zong Pasian itna kip tawntung ni hi mawk hi. Amen. Tua hanga number khat, Pasian tungah lungdam koh ding. Number nihna, i pet khat nih ci ni maw, pei kawikawi ziau ni aw. Pasian hoih ahih mana ama tungah lungdam i koh ding kisam hi. Amen. Amen. Tua ciang Pasian tungah lungdam a kokote in a koko ding uh nei hi. Amen. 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 Ya, a Mang Lai Siangtho en pak ni e. A Mang Lai Siangtho sim bel sim kei ni, en pak len. Give thanks to the Lord for he is good. Reason kisam la hang om lo. Bang Pasian tungah lungdam ko ding? Pasian hoih ahih mana. Amen. Reason khawng i kisap lai a le pen, ei pen nawi kitulhtulh lai hi mawk ai ve hi a le. Ok, Pasian nang tungah hoih bang hang hiam ci le maw? Zan ni nang tua dan. Mate, sat ngah lo ding, sat ngah ding pen kisat lo ai ciang Pasian hoih ci pen reason om lai sia pen ei baby hi lai e. Ang tuni pen i level khat bang a le reason kisam lo, Pasian hoih ngiat. Amen. Amen. For his steadfast love endures forever. Steadfast ci cianga kip, mate, firm. Kiling zo vet lo ci nopna ve. A kiling thei vet lo Pasian itna pen bang donga khop a le tawntung ci mawk hi e. Amen. Amen. Na thunget hat zaw, hat lo man hi lo. Thunget, ok, thunget pai nawn kei ni ci a diang kei ding hi lo. Tua dan ka ci nopna hi vet lo, mate. Khatvei ciang en bang kong remind kei nuam, i sepna tungtawn khawngah kingan aw Pasian in kei tuni, ok, kihawm zo ka cia Pasian hong it zaw te kisa kha thei e. Na hi lo, mate. Pasian in hong it den hi. Amen. Amen. Tua ciang sim Late hi, Late 118 Topa hoih hi ci pen maw. 50 val bel David, 50 val bang ci ni maw. David kumpipan atna sungah hih bek na at hi, hih tegel lian e. Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cih leh amah hoih a, amah itna kip tawntung hi pen. Late na sim le uh cin, na zaza uh hia leh. Zaza, kizaza kisimsim kha hi ve maw. Tua dan mah hih tawh kibang lian Late 107 a neu 1 sim ni. Tuak suk aw le, next slide. I simkhawm kik dia. Khat, nih, thum. Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cih leh amah hoih a, amah itna kip tawntung hi. A kibang sitset hia? Kibang sitset maw kai maw? Ang David kumpipan maw, a khangno lai ci ni maw. A Late atna khawng ahih leh, a galte tua khasiatna khawng at hia leh, at lua ai maw. At lo lo, at lua mate. Topa ka galte hong gawisak in, hong zansak gawp in ci na. Siang ngiat leh tua dan a at gawp e. Tua ciang ka galte hong thahsak in ci khawng at hia leh, at lua ai maw. Ai amah zong picing toto hia leh, picing toto tua ciang aman bang na mukhia, na mukhia hiam cih leh, a kikhel ngei lo Pasian hi hina, hina hi sa va hina hi lo mate. Sia khat in ei mi khat in gen ngen tawh kammal deih ka va hina ci pen sep kul e, hina ci pen sep kul lo, being hi mawk ai ve. Amen. Pasian hina na mukhia lam, na mukhia mawk ai ve David kumpipan. A tungah pen Pasian hina na mu e. Mate Late a masa lam khawngah Pasian hina mu ci nopna, Pasian in kem ai cianga Topa hoih ka phat ding hi ci ve maw, Pasian hina. A tawpna Pasian hina na mu se ve. Amen. Being mate. Being, Pasian pen itna Pasian. Tua pen a hihna hi lo bang a leh, a hina hi se. Amen. Tuan, tuni ka lunggulh zong tua hi e, Pasian hihna lo, Pasian hina i muh ding kisam hi. Amen. Amen. Tuaksuk lai ni ei. Ezra lian 3 sim ni aw. Ezra Second Temple period kici ai ve. Second Temple ci cianga biakbuk pen nih vei kilam kik maw. Jerusalem ah nih vei kilam kikna thu hi a nia Ezra. Kamsangpa Ezra bel, bang ci ding a, sau zong sau khol lo, kitam sim khol lo zong pa mate. Ezra ci ta pawlkhat in zong za ngei pha lo lai thei ding hi uh ci. Bang ci kitam sim lo hi a leh. A za ngei lote khut hong lam ci kei ni, tam zong lam lo ding hi cia, simkhawm ni maw hi, simkhawm dia. A neu nih, a neu nih maw, khat, nih, thum. I lamte in Topa biakinn a bul a phuh uh ciangin Israel kumpipa David in a gelhkholhsa bangin Topa phat dingin siampite in a puan uh silhin pengkul tawh Asaph tapa Levi mite dal tuah tawh a panmun ding uh a hong pang uh hi. Tua ciangin amaute in Topa phatna le lungdam kohna kidawngin sa uh hi. Kidawng khawm ni, sa khawm ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi. Bang hang hiam cih leh Israel-te hong itna kip tawntung hi, a ci uh hi. Topa biakinn bulpi kiphut khin ahih manin mi khempeuh in nakpitakin Topa phat uh hi. Amen. Hih takah siangtakin na gen, David kumpipa i bang ci a leh a gelh. David kumpipa in bang na gelh a leh Topa bang hang phat ding ci a leh Topa hoih ahih mana, mate, amen, ama itna kip tawntung ahih mana phat ni ci ngiat hi. Amen. Ok, Late 118 a neu 2-na sim ni ei. Next slide. Ok, sim khawm ni, a khat, nih, thum. Ama itna kip tawntung hi, Israel-te in ci ta uh hen. Topa Jesu hong pai masiah Abraham i thupha, Abraham sungah, Abraham tungah Pasian i gen thupha khempeuh kua tawh kisai a leh? Israel-te tawh kisai, mate, Gentile-te tawh kisai a leh? Kisai ve lo. Ang Topa Jesu a umte ei, Topa Jesu tungtawn a Abraham i suan le khakte hi mawk ta. Amen. Tua in Galati lian 3 a neu 29 sim ni. Khat, nih, thum. Khazih tawh na kipawl nak uh leh Abraham suante na hi ta uh a, Pasian hong khap thute ngah ding na hi uh hi. Mang Lai Siangtho, if you are Christ, Pasian Khazih a na hi uh a leh, gupna i ngah khit ciang ei pen kua hi, kua tawh kisai ta leh? Khazih tawh kisai ta hi man, Abraham tungah kipia thupha khempeuh ei tawh kisai ta a leh? Kisai ta hi ciangah ei teng khempeuh in, a tungah, previous slides na pai kik vo leh. Hih pen en ci thei ta, i ci kik dia, khat, nih, thum. Ama itna kip tawntung hi, Israel-te in ci ta uh hen. Amen. Amen. Topa Jesu i up khit ciang en hih ci thei pan e. Tua masiah Pasian hihna pen ei tawh kisai a leh? Kisai vet lo ai maw? Kua tawh kisai a leh? Israel-te tawh kisai. Amen. Tua ciangah David kumpi in hih la at ciang a na mawk at vet lo mate. Tua ciang midang a ding zong na at se lo hi. Ama minam a ding bang na at mawk hi mate. Khat veivei ciang kiphasak tawh kibang hia leh? Kibang ai hang tun ei Jesu Khazih zum gumpa a sangte ei a ding hi mawk hi. Amen. Ama itna kip tawntung hi. Thum vei ci ni, khat, nih, thum. Ama itna kip tawntung hi. Ama itna kip tawntung hi. Ama itna kip tawntung hi. Amen, amen, amen. Hih pen Abraham tungah a kipia promise kamciam na hi mawk hi. Tua hi man khat veivei ciang i thanem hun ciang Pasian itna kip hia leh? Kip tawntung. Bang hang ciang ei pen Pasian tawh i kisai hia leh? Kisai. Mate, Khazih a i hih mana ei pen Abraham tungah kipia gam khempeuh ei a na hi mawk hi. Tua lakah thupi pen ahi, Pasian pen Khazih nei lote in a bia thei hia leh? Bia thei lo. Pasian pen kha ahih mana kha tawh kibia, kha tawh bek kibia thei hi. Johan sungah mate Topa Jesu in na gen kik. Kha Siangtho nei khin eite in Pasian itna pen a hang om vet lo a kigen thei ta, kibia thei ta hi mawk hi. Amen. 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 A tungah Israel-te tawh bek a kisai. Tun ei mi ah Zomi ei teng tawh kisai ta mawk hi. Amen. Pasian pen Israel ta bek hi nawn lo. Ei Zomite a zong hi ta. Ahi a leh. Amen. A pil a haite a zong hi ta mawk hi Pasian pen. Amen. Tua Pasian itna kip tawntung hi. Amen. Amen. Ok, Late 118 a neu 3 sim ni. Next slide. Next. Ok, hih sim ni maw. I sim khawm ni, a khat, nih, thum. Ama itna kip tawntung hi. Aaron innkuante in ci ta uh hen. Hih lamdang ai maw, ka sim ciang ken tel zo lo eh. Aaron pen Israel sungah a pai a leh? A pai a leh? Pai maw. Israel in ta bangzah nei a leh? 12 nei mate. Aaron pen kua i suan le khak a leh? Levi, Levi mate. Tua khit ciang, ok, Bible quiz khat pai ni ei. Khangno teng dawng ung maw, pakhat bang nui ciauciau, U Khai bang nui ciauciau in, ok. Aaron i sanggampa kua leh? Moses pen Aaron sang kum bangzah nau zaw? Ok, Tua pen Paikhiatna 7:7 sim leng kithei mate, Aaron pen uzaw mate. Kum 6 a uzaw ahi a le. Ok, hi takah a lamdangah Moses le Aaron bang en pak ni. No kua thupi sa zaw? I lungsim ah thupi sak zaw khat om hia le? Om mate, Moses thupi kisa zaw ahi ve. Tua ciang a Aaron thu, kei zong zan ni zong Aaron thu ka sim zawh a sim cin maw, Lai Siangtho zong bang khawng Aaron pen bang ahi tam cih leh, a ginatna tampi zong, a ginat lohna tampi zong na om hi ei. Bang teng gina lo hiam cih leh Moses Hermon mual tungah pai laitaka mualphungah ci ni maw, milim tawh biakpiakna a piakpih pek pen kua le? Aaron mai maw. Ei on mang ci kha dektak ang kinai pian in maw ne. Alpa kila mang ei on hi lian ai ve ia. Aaron gina lohna tawh nambat khat ci ni maw. Pasian dang biakpih ci ziau ne Israel-te hi a le. A muhdah huai a le. Muhdah huai mahmah hi ve maw. Tua ciang Aaron in tapa bangzah nei a le? Tampi nei ci ni, thei ding li kigelh ci ni maw. Li a nih pen Pasian in that ai maw hi a le, i sim ngei a. Pasian in that mawk e. A Pasian in a that hang maw, Pasian tungah Aaron in a khasiatna ahi zong a mawhna a gen ngei a le? Gen ngei vet lo hi e. Cinopna tapa nih kithat ai ciangah ama i makaihna zong a thanemna tampi om hi ding e hi a le. Mah beh siampi bawng hi ta, Levi bawng ci ni maw. A tapa nih zong kithat. Tua ciang Pasian dang biakpih siang a le Aaron zong si leulau le kilawm hi a le tua mualphungah. Si leulau le kilawm ai maw. Pasian in a that hi a le? That lo hi e. A hang om. Pasian in bang Aaron that lo a, Pasian in bang Aaron kemsuak hiam cih leh, Hebrew lian 5 neu 4 sim ni a. Next slide pai vo. Khat, nih, thum. Tua bangin in pahtawina a nei siampi lian pen nasep pen a sem dingte amau ut thu tawh a kisehtawm mawk hi lo hi. Siampi lian pen a sem dingin amah mah a kisehtawm hi lo a, Aaron a kisap mah bangin Pasian in amah a seh ahi hi. Aaron siampi ding pen Moses hi, hihsak hi lo ai maw, i theih ding mate. Kua seh ngiat a le? Pasian hi seh ngiat hi ei. Tua Aaron pen siampi masa pen le siampi, Topa Jesu nangawn tawh zong Hebrew gelhpa na gelh ding ciang na tehkak mawk ai ve. Example na pia ci ni maw. Aaron pen Pasian i teel ngiat, seh ngiat, sap ngiat hi ci. Topa Jesu zong Pasian i teel ngiat, sap ngiat ai ve maw. Tua hi ciangah Topa Jesu hanga eite pen bang piang a le? Siampite kihi ta hi ei. Ahi a le, Hebrew vekpi a sim leng maw. Nambat khat, Topa Jesu hanga ei Abraham i kamciam khempeuh kingah hi ei. Tua hanga Topa hoih hi cia thu lungdam i kohkoh ding kisam hi ei. Pasian in mawtawng piak man hi pah hi lo. Tua sa thuk zaw bang a le, Topa Jesu hanga Abraham i thupha khempeuh en ngah hi mawk mate. Tua mah Israel-te bek a gen, Topa itna kip tawntung Israel-te in ci uh na cih pen eite zong kisai a le? Kisai ta mawk hi. Topa itna kip tawntung in Aaron-te innkuan in ci uh na cih pen eite kisai a le? Kisai, bang hang hiam cih leh maw, Topa Jesu sih kik ciang ei pen siampi nam hi ta. Amen. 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 Tua khawng i kithei kha hia? Kimangngilh khiukheu thei e, ei pen siampi nam hi ta. Na pangate na lawk dih vo, i a mit si duaiduaite. Nang siampi nam hi ta nai maw? A siangtho pen munah i lut laitak ihmu ci bang kingah lo ai maw? Tu laitak a siangtho pen munah i lut laitak ai maw? Siampite a siangtho pen munah ihmu thei lo ai. One, two, three ci a teleportation ci Pasian hong tuah ziau ding vantungah. Na ihmut khak a le siangtho pen munah. Tua na siangtho pen munah ei bang hang lut thei a le? Aaron dana ei bang hang gamta thei? Siang gen leng hi ziau mate. A siangtho pen munah ei gamtat theihna pen Topa Jesu hang bek hi. Amen. Tua hanga Pasian itna kip tawntung hi cia i pulak det ding kisam hi ei. Pasian i mawtawng piak man hi lo. Pasian inn hong piak man hi lo. Pasian hoih ci inn pia ten ci le inn pia lo ten e le Pasian hoih ci lo ding maw le? Hi tuan lo mate. Pasian hoihna pen ei in Pasian kiang pan bang ngah hi masa lo hi. Tua zong i gen ding kisam hia le? Gen ding kisam lua e, en i gen nop lo pi hia le? Tua pen level 1 ci ni maw? Nawi kipiakpiak laitak tua pen level 1 ai ve. A sang zaw galdo thei level i tun ciang pen, aw, kei pen Israel tawh kibanga Pasian bang hang hong sim hiam cih leh Jesu Khazih hangah hi cih pen i kiphawk den ding kisam. Israel minamte bekin Topa itna kip tawntung hi ci thei, en zong ci thei. Amen. Tua pen kua hangah leh Topa Jesu hang. Abraham i a ngah ding thupha khempeuh en bang hangah ngah? Topa Jesu hang hi mawk hi. Tua hangah maw, pianthakna i ngah leh nambat khat i lungdam den ding na hi mawk hi, i sih dong ahi a leh, ahi a leh. Ka sungpang nusiat ciang maw, ka phawk khat bang om hiam cih leh, Pasian pen damna Pasian i ci ci a leh kici ahi ve maw. Tua leh Pasian in hong damsak loh ciang e, en ci nawn lo ding maw. Ka lungsim khat Pasian in tua khat hong hopih e, Pasian damna Pasian ci upna tawh thu kingen hi a leh, kingen no zong ngetpih mate, kingen ngeingai ve, Pasian in la veve hi a leh, la veve. A dam a lai lo, dam lohna tawh la ci ni maw. Tua leh Pasian damna Pasian hi lo maw leh? Hi veve ahi maw. Pasian pen damna Pasian, i dam hang i dam lo hang hi lo. I dam lo hang Pasian pen damna Pasian hi i cih teitei pen upna neite hi mawk hi e. Galdo thei level te hi mawk ahi ve. Amen. Themcik temtong ki-at kha na lua cina tuate gal i dosak ngam dia. Mate. Uilut nei in khat bang lumpe pu ci khong e. Gal i dosak ngam dia tuate pawl. Themcik na hi ve mate. A nat hang, ci ni ei, a tawpna, Pasian in hong damsak, hong damsak lo hang Pasian pen damna Pasian hi den. Tua Pasian in a hihna hi ngiat hi. Amen. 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 A hihna hi lo mate. Hong damsak le pen a hihna hi, hong damsak ahih ciangah mate. Ei a tamzaw i tapidaw ten bang, Pasian bang hun a kiphat a leh, i dam loh pen hong damsak leh kiphat ahi a leh, leiba khawng nei kei, leiba khawng i pay off zawh ciang phat pan. Jehovah Nissi ci khawng, Jehovah Jireh ci khawng. En pen gen laulau pongin mate. Pasian in maw i kitangsap hong piak, hong piak lo hang Jehovah Jireh pen a kikhel thei a leh, kikhel thei lo, tua mah i up teitei na pen maw, galdo thei level a tung pan hi hang e. Tuan muan piang pung nusiat ciang Pasian in tua khat hong telsak e maw. Ei thu ngen kikhasia ci ziau ni mate. Pasian in hong laksak nai kei leh ki-ut ahi ve. Na sa ngaungau ve, na sat ciang maw. Thu kingen Topa hong damsak in. Thu kingen ngaungau e. No zong kalsim, i pawlpi mite in kalsim thungetna zong kiphawk a kingen den mate. Ang Pasian in la veve. Tua leh Pasian pen damna Pasian hi lo maw leh? Question. Hi veve hi ei, amen. Tua na pangate kiang na ci vo. Pasian in na deih bangbang hong piak lo hang Pasian pen Pasian mah hi na kici dih vo. Tangval zi nei nai lo te zong, nungak pasal nei nai lote zong, na deih khat na muh nai lo hang maw, Pasian pen matchmaker hi veve hi ei. Na kitangsap hong pia veve ding hi ei. Khangno hun a ken khat vei gen ngei e. Bang hun a zi nei ding, pasal nei ding. Tua zang ei zong i zi nei khit ciang i lungngaih ciang i tel pan hi sam in maw. Pasian hong telsak khat bang om hiam cih leh maw. Nungak tangvalte ci dei hiam zong pawlkhat om in mate. Kei bek hi nawn lo kai ciang ang. Hong gen tang ei, hong gen phauphau tang ei. Bang hun a pasal nei ding, zi nei ding ci Lai Siangtho sung na om mawk hi ei. I sim ngei a. Sim ngei lo. Ei gel kibang hang i mate hun khat. Sim ngei lo pi a zi kinei ziau mau, ta bang kinei kei ta. Lai Siangtho sung na om bang na ci hiam cih leh, Adam en ni, Adam in zi a kisap lam a thei a leh, thei vet lo ai maw. Telsiam le Pasian thupha pia ta hen. Pasian in Adam pen hun sawt a, ei hih pa cin zi na guan ziau hi a leh. En kisam salua, ai kia la zong lunggulh a ta i nei vat pen kibuai thei hi a leh. Cihnopna Pasian hun ngak ding, amen, amen. Tuan hi takah Hebrew lian 5 neu 4 ah Topa Jesu thu siampi pen Topa Jesu hi a, tua thu pen a gentehna, a genkakna ah pen Aaron pen Hebrew Lai Siangtho gelh pan na gelh mawk hi ei. Aaron pen na maimai tuan lo mate. Aaron gina lohna en ding ci leh denak ci number 1 bang a leh, Israel minam bup pasian dang biakpih hi a leh, kham le ngun Egypt a kipia khempeuh bawng lim bawl hi mawk ahi ve hi a leh. Pasian i muhdah pen ahi maw. Pasian i muhdah pen hihpih mawk ahi ve. Aaron pen kua teel ci se a leh, Pasian i teel ci mawk hi ei. Tua ciang David kumpi pan Pasian teel cih pen na thei mawk hi ei. Tua ciang Saul pen maw Pasian i sathau nei lai cianga David kumpipa suvelh lo hi e. David kumpipa pen kha level a sang dan ahi a leh. A lawmpa khat tawh lut kheukheu mate Saul a ihmut laitak. Dawtlum ziau le kingah dia le. Kingah ding ai maw, ei bang hi le, hih pa kum 13 bang gal hong taisak. Kum 30 khit ciang kumpi piang pan ai maw. 17 a sathau kinei lai David. Kum bangzah gal tai a le. Kum 13 mate. Kum 13 thah ding a deldel ei bang hi le. No, David mun a kibulh sin vua. Ok, hun hi hoih khat hi, hi bel. Hun hoih khat hi ci vik ziau ding ve. David kumpipan maw. Pasian thusim na thei mawk hi. Hih pen Pasian sathau nilh hi, Pasian teeltuam hi cin bang na hi lo a leh. That vet lo. A puan mong themcik at, mate. At tua nangawn bang ci a leh. Kisik ci lai mawk hi. Ei bel Pasian na ta ko giapgiap reaction khong video khong bawl kisik ci thada mate bawl be lai. Lai khong at be lai. David kumpipa dana kha lama a kinpa ding mate. Tua khat i theih ding kisam mawk hi. Aaron zong hih dana en pak leng pen Pasian that lo le pen kilungkim ding ei vekpi a mate. Hi mala Pasian thah ta kei i ci dia le kici lel ding ai. Anga hi taka bang hanga Pasian in hih pa teksihsak ai maw? Kum 127 maw lo khat nungta ai maw? No, sorry. Kum 123 hi zaw ei. Kum 120, a naupa sang sawt a nungta zaw ia le. Nungta zaw ai maw? Ang, a tawpna hi a hi, Hebrew sim ciang kithei Aaron pen Pasian i seh ngiat na hi mawk ai ve. Amen. Tua cianga Pasian a langpang kei Pasian in si in cia cih masiah si lo ding hi mawk ai ve kiukiu beka. Aaron siampi hi dan mah ei zong siampi hi mawk hang ei. Amen. Amen. A siangtho pen munah lut thei Aaron le a maisuan la khak teng Levi. Israel-te hi mah. Ang Israel khempeuh siampi hi lo ai maw? Lai Siangtho lui a i tel ding kisam mate. Ai ang ei thu um mi khempeuh bang a le siampi kihi ta mawk hi e. Tua na pangate na ci lo nang siampi hi ta te na ci vo. Siampi ta ka ciang sia kisam nawn lo ci nai lo ai maw? Doctrine kong kikhial zel in mate. Tua ka gen nopna lo ci nopna. Ko Pasian nasem siate kisam lo a Pasian kiang nang na lut thei ziauziau ia le. Lut thei ziauziau te a siangtho pen munah kuamah kisam lo a Jesu i sanat ei kilut thei ziau. Tua pen siampite hih theih bek pen en hih thei maw? Tua kana Pasian tungah lungdam i koh ding a dang bang om ding ahi a le. Ahi a le. Tabernacle ei pau bang kici pak a le biakbuk ci ni maw? Biakbuk pen amah a dei a dei a om ai ve maw? I lut nang pen amah om toto ci ni maw? Kidei ai ve. Tua dan mah David kumpipa in zong Lai Siangtho a ciang aman thusim na thei e. Late a lian 100 neu 4 a bang ci a le lungdam kohna tua na ci mawk hi e. David kumpipa in a gen pen bang a le hih Pasian i ompih a siangtho pen mun i lut nading a gen ai maw? A tawpna i lut theihna bang tawh kipan ding ci a le lungdam kohna tawh ci mawk hi e. Amen. Amen. I phawk lai a tu kha i bulphuh Lai Siangtho ai maw? Late a lian 100 a neu 4. Pa Vai in zong sim khin mate. Sim bebe nawn kei ni maw? Bang tawh kipan ding a kong biang sungah i lut theih nang lungdam kohna tawh kipan ding ci mawk hi e. Tua le kua tengin lungdam ko thei a le ei tengin lungdam ko thei mate. A siangtho pen a mun ahi ei teng kilut thei mawk hi e. Tua pen nang ginatna hang hi lo. Amen. A siangtho pen munah Lai Siangtho lut a siampite bek lut thei. Tua bek tham lo siampi nangawn a gamtat hoih pen la siangtho pen bek lut thei ai maw? Siampi khempeuh zong gamtat siangtho lo, omdan siangtho lo hi a le bye bye cia Pasian in a kaito ziauziau ai ve. Tua munah a picing lo pen ei teng zong Jesu hanga lut thei hi mawk. Amen. Tua hi mahmah Aaron innkuante in Pasian itna kip tawntung hian ci ta uh hen a ci pen en zong i cihcih ding kisam hia le? Kisam mawk hi. Amen. Telsiam ding Pasian thupha hong pia ta hen. Levi namte hi mawk ta ve. Israel sung bek ahi lo mate. Israel mi nam sung bek le ei teng bang minam bang be a le a be a ci ni ei pau a. Levi bek hi kita, Levi zong kici. Ei mite Levi kici mate. Levi maw. Ok. Levi ci ziau ni Kawlte ci dan mate. Levi bek kita mawk ai ve. Amen. Israel khempeuh a kilutsak lo siangtho pen munah ei teng lut thei mate. Amen. Amen. Topa hoih ngiat hi e. Amen. Simsuk lai ni ei. Aaron thu mah gen lai ni aw. Next slide. Aaron gina lo ciang David kumpipa na gen hih Lai Siangtho bang theih ci tak a en thei i thei hia leh. Kilungtuakna genna Aaron tawh na genteh mawk hi ei mate. I simkhawm dia vekpi a khat nih thum. En un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzahin hoihin nuam ahi hiam? Tua pen a puan ngawng tungah Aaron khamul kaisuk zu-in a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Tua pen Zion mualte tungah a kia Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cihleh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah a pia hi. Amen. Aaron thupi lohna hong gen ning cih leh tam mah hi. Ahi hang kipumkhatna cih khong gentehna, sathau nitna khong gentehna, Aaron pen na kigenteh mawk hi. Amen. Aaron tungah sathau kuan sung cia leh Pasian i sung hi mawk ai maw? Hih blue sakna i sim kik dia khat nih thum. Tua pen a puan ngawng tungah Aaron khamul kaisuk zu-in a lu tung pan a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Aaron tawh kibang liana Pasian in ei hong koih mawk hi ei. Amen. Amen. Sathau nilhna thak nang ngah hi ci ei. Tua na pangate na kici dih vo. Sathau nilhna thak ngah hi te na kici vo. Tuni level khat pen galdo thei level hi mawk ai ve. Amen. Amen. Galkap tum bek hi lo ai maw? Galdo thei level. Lawmte khat galkap tum ci, hun khat lai en zong American galkap tum ai ciang a cin en zong, pakta kei, bang sem niam cil kei, wa, thengpite thau a lawng sungah cleaning ahi zel hong ci. Tua ciang di, di, tupi kei si cia kici ai ve. Cinamna galkap cia do lo tampi na om mawk dan ai ve hia leh. Lawmpa pen bang hia leh, thau khong a nit ciang cleaning hi lel e. Tua ei tua level bek hi lo. Galkap zong lut ngiat hang e. Galdo ding level sin hi ngiat hang. Amen. Amen. Telsiam leng Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Ok. Peter masa 2:9 zong simsuak ni e. Siampi thu mah hi in maw? Thupitna ci ni maw? Simsuak ni, khat, nih, thum. Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhia Pa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Kei bang hi ka sim ciang khatvei kisuang no, na kisuang uh hia? Thupi takah Peter na at mawk ai maw? Ahi a leh bangzah ta thupi at a leh, ahi zongin note pen ci, eite bang ci a leh, nambat khat, teelkhiat minam. Ci vo na pangate kiang. Teelkhiat minam. Nambat nihna, kumpi siampi pawl. Siampi zong maimai hi lo mate. Dena cina galkap, thaulawng sawpsawpte bek hi lo. Kumpi siampi hi ngiat ai ve. Manglai Siangtho royal priest ci, priest mawkmawk hi lo ai maw? Kumpi huang sungah nasem kumpi siampi ci ngiat hi. Tua khit ciang bang ci a leh, a siangtho minam. Ei Zomite zong Pasian in siangtho cih pen mate, hi takah kisuan huai sang ei kei bangin. Topa Jesu nupa le Zomi na hi a, a vom a kang na hi zonga bang ci a leh, a siangtho minam ci ngiat mawk hi. Amen. A siangtho minam hihna pen maw, ei siangtho man na hi masa lo hi ei. Amen. Amen. Simsuak lai ni ei. Pasian mite na hi uh hi, na pangate na kici vo. Peter in maw thupi takah atna mun ei pen khatvei ciang kithupisak lo mawk hi hang ei. I zi i pasal i tate pen bang a leh, aw, ka ta hi ci lo a mate, hih pen, aw, kumpi siampi nam hi mawk lo maw mate, a siangtho minam hi mawk lo maw ci a, i ngaihsut det ding kisam mawk hi ei. Amen. Amen. I pasal zong i mawza na bat loh ciang kici giapgiap thei hi a leh, nupite, a Peter in bang na ci a leh, thupi takah na gelh hi ei. Ahi zong note pen teelkhiat minam. Koi pan hong teelkhia leh, khuamial pan hong teelkhia ci mawk hi ei. Amen. Amen. Tua hi mana Aaron innkuante in Topa itna kip tawntung hi ci ta uh hen ci. David kumpi a gen dan mah en zong gen thei hi hang. Amen. Amen. Tua na pangate khawng na et neu hang. Mate, ei le ei ki-et neu hang. Kha vei cia ei le ei ki-et neu i om hia leh? Om lua mate, a kei pil lo, kei thei lo ahi zongin. Pawlkhat lah kipilsak lo liang hi zong ci ni maw. I kipilsak tawntung, i kipilsak tungah ahi zongin, i kipilsak loh tungah Pasian in na sem hi lo a, Topa Jesu tawntung a na sem hi mawk hi. Amen. Amen. Ei le ei kici ni, ei pen ei minam khat i ciangah ci ni maw, ei pen i minam pen bang minam a le a siangtho minam hi mawk hi. Amen. Amen. Tua in i minam khawng khat le khat zong kigensiat ding thupi nawn, thupi nawn lo hi. Kigensiat ding, kigensiat huai lai a le kigensiat huai nawn lo hi. Ei pen a siangtho minam hi ta hi hang. Amen. Pasian mite ci lai mawk hi. Hun khat lai kua i mite a le Satan mite, Pasian gal. Tua pan khuamial pan hong la. Tua ahih man Pasian tungah lungdam i ko ding kilawm hia le? Kilawm ahi ve. Nek ding nei lo na tut kheukhau hang Pasian i minam hi mawk ci ei. Amen. Tua ahih man Topa hoih hi na ci ding kisam hi ei. Khatvei ciang i mawtaw khawng ging thalthal kei ta. Mawtaw thak nei lo ciang Topa hoih hi ci nai kei ning ci hi lo. Nang pen bang a le teelkhiat minam. Amen. Tua khit ciang bang a le kumpi siampi nam. A siangtho minam. Na mawtaw tuan tungah Pasian in gen hi kei ven. Amen. Mawtaw tuan cingah Pasian hong pia toto lel ding e. Lungdam na ko ko a le. Amen. Ei lungdam la ko nuam lo, i hihna lungdam ko nuam lo in. Pasian i hihna mu lo pa hi a le. Amen. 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 Tua Pasian hihna i mu nop a le Pasian hihna hi, God is good. Ci pen i gen ding kisam mawk hi. Tua Mangpau tangko ni, God is good ci ni, thum vei kha ni, thum. God is good. God is good. God is good. Reason, a hang kisam hia le? Kisam lo. Amen. Pasian in mawtaw hong piak lo hang Pasian hoih hia le? Hoih. Inn nei nai lote Pasian in inn hong piak lo hang Pasian hoih hia le? Hoih. Tangvalte zi na nei nai lo hang Pasian hoih hia le? Hoih. Nungakte le pasal nei nai lote, na deih bang na ngah nai lo Pasian hoih hia le? Hoih. Amen. Pasian ei tungah bang hong sepsak, bang hong pia ci ni maw, hong hihsak tawntung hi lo hi. Amen, amen, amen. Pasian Topa Jesu tungtawnah i hihna pen kikhel mawk hi. Amen. Zomi, ci ni maw, a genthei mahmah minam panah bang piang a le? A siangtho minam, siampi minam ah kipiang mawk hi. Aaron i innkuan ah Topa Jesu in hong kai mawk ahi ve. A siangtho pen munah ei lut thei ta. Amen. Worship i takah i worship khop hang maw, a siangtho pen munah na inn ah nang kiang zong worship thei. Amen. Ai hang kikhawm nawn ken cihna hi tuan lo mate. Tua pen telsiam ding kisam maw. Simsuak lai ni ei. Man dek ta hang ei. Amen. Kician taka tuni man nai zang nuam ing ei. Amen. Okay. Late lian 110, Late 118 neu 4 sim ni ei, khat, nih, thum. Ama itna kip tawntung hi. Amah a zahtakte in ci ta uh hen. Wow, hih pen thupi mahmah hi maw. Nambat khat kuate in ci ta uh hen ci a le? Israel minamte in ci ta uh hen ci nambat khat. Nambat nihna, Aaron innkuante in ci ta uh hen ci. Nambat thumna bang ci a le? Pasian a zahtak, Pasian a kihtak. Kam a, ci ni a, i ngeina tawh zui a kamletna pen a tuamtuam kizang thei ci ni maw. Ahi ta kan kihta zong guinsa guinpei i Zopau bang ci tam. A vei le tak a nang kikal a na koih ngei. Guinsa guinpei hi mawk a ci a, a nang hi mawk pusuak lo na. Vei le tak a nang, tua sungah na koih kiau ngei kihtakna, okay. Ci lo a khiatna dang ci ni maw. Okay. Let those who fear the Lord say. Ci mawk ai ve mate. Pasian a kihtaten ci hih pen. Pilna pen koi pan kipan ci a le Lai Siangtho sungah? Pasian zahtakna, Pasian kihtakna pan a kammal, a Hebrew tawh a zat kibang lian ahi maw. Kihtakna ci a zatna khempeuh hih kammal na zang e Lai Siangtho atten maw. Amen. Amen. Bang takah kihtakna zang, Lai Siangtho lui ah tua kammal na zang hiam cih leh, kumpi le mipi a etkak uh ciang, kumpite mipi a ut hun a thu khen thei ziauziau hia leh? Thu khen thei ahi maw. Tua context ci ni maw. Tua a huampi en a hih kammal na zang uh ahi ve. Kihtakna pen koi pan kipan a leh? Pilna pen koi pan kipan a leh, sorry. Pasian kihtanna pan kipan, Pasian zahtakna ci ei miten. Pasian kihtanna pan kipan mawk hi ei. Tua Pasian kihta lo om phiupheu a mate, Pasian itna kip tawntung e ci leng a kilawm dia? Kilawm lo hi ei. Amen. Telsiam in Pasian thupha pia ta hen, tua Lai Siangtho sim lai ni ei. Late 112, a neu 1, khat, nih, thum. Topa phat un, Topa zahtak in, a thupiaknate nuam a sa mahmah mi thupha ngah ahi hi. Pasian kihta zahtakna ci a Pasian i thute ah nuam na sak ding kisam hi ei. Amen. Hih tikah praise the Lord, blessed is the one who fears the Lord. Amen. Who greatly delights in his commandments. Commandments, Pasian i piak thute nuam a sa mahmahte. Tuate pen bang kici a le, Pasian a zahtak a kihtate kici ahi ve. Tuate bekin bang hih ding a le, Pasian itna kip tawntung hen ci ta uh hen ci. David in, amen. Amen. Bang Pasian itna kip tawntung hen ci le maw, hun khat ciang Philippi nihna sungah bang na gen hiam ci le, Philippi nihna, a neu 10, a neu 11na. Ni khat ni ciang maw, khuk khempeuh in khuk dindim, Topa Jesu pen Pasian hi ta in ci ding ci mawk hi ei mate. Kumpi a hong kilat cianga Pasian umte um lote zong amah mai khuk dindin bang ci ding a le, bia ding. Amen. Amen. Tua ni takah Topa phat un. Bang a phat tak a le, Topa phat un. Nihna, Topa zahtakin a thupiaknate nuam a sa mahmah mi thupha ngah mi ahi hi. Hih behlap a i tel nop a le, Late lian 1 sim leng mate. Mi nuamsa thupha ngahte kua hiam cih pen ki-at hia le? Ki-at a maw, ki-at ai maw? Amah utdan a na gamta ci lo. Ut utte tawh kikhawl ci lo khangnote hia le? Amen. Telsiam in Pasian thupha pia ta hen. Simsuak lai ni ei. Late 118, neu 5, khat, nih, thum. Ka cihmawhna Topa ka sam a, Topa in hong dawngin mun tanzau ah hong koih hi. Lai Siangtho dangte Pasian hong suaktasak hi ci. Ka kimat laitak, a lau laitak a Pasian a sap ciang Pasian in suahtakna pia ci mawk hi David kumpi. Amen. Pasian hihna gen khit ciang Pasian hihna gen suk a ve kumpipa David in. Tua tuni tha kong piak na Pasian in na haksat hun Pasian sam a Pasian in hong dawng ding hi ei. A thupi pen na sam hiam hi mawk hi ei. Amen. Amen. Simsuak lai ni ei. Salai li bek cian lai ei. Khat, nih, thum. Topa in kei hong ompih hi. Bangmah ka kihta kei ding hi. Mihingte in kei bang hong cih zo ding ahi uh hiam? Amen. David kumpipa Pasian tungah a lungmuanna i mu hia le? Kimu ai maw? Pasian in kei hong ompih a ciang midangte in kei bang hih zo ding hi mawk ai ve. Amen. Haksatna khawng i tuah ciang, accident khawng i tuah ciang Pasian in hong ompih ai maw? Amen. Amen. Pasian hong ompih a ciang i kihtak ding bang om a le? Bangmah om lo. Hangsan in Facebook at kei ni cihna zong hi tuan lo. Telsiam in Pasian thupha pia ta hen. Ei pen i hangsan ciang pen le hangsan kei maw? Pasian sungah hangsan ding ei. Amen. Gupna thu gen ngam lo khat. Hangsan i cih a le gupna thu gen hi mawk ai ve. Amen. Amen. Simsuak lai ni ei, next one. A neu 7na, khat, nih, thum. Huh dingin kei lamah Topa om hi. Kei hong mudahte pen gualzawhna tawh ka en ding hi. Amen. Amen. Simsuk lai ni ei. Topa belh ding hoihzaw hi. Amen. David kumpipa i thusimna hi mawk hi ei. David kumpipa tangthu en la kum bangzah galtai a le? Kum 13 galtai a, amah kum 17 a sathau kinilh. Mate kumpi piang, kum bangzah kumpi piang a le? Kum 30 ciang piang ai ve. Galtai kawikawi. Mi zong a belh sawmna khawng om a le? Om lua mate. Om lua ai ve. Pasian kiangah Topa aw, Saul hong pai le hih munah ka om pen. Saul hih khop mite in ci ni maw? Saul khut sungah ngap diang ci, aw ngap man ta ci. David kumpipa tai leuleu hia le? Tai leuleu ai ve. Mi bel thei hia le? Bel thei lo. Mi zong bel mah ei. A belh theih lohna mun. A tung pan hih dan a na at mawk hi. Amen. Tua ciang mi muang kei un ci nai tuan lo ai maw. A i muan zawk ding pen kua le? Pasian. Haksatna i om man huhna i nget ding kisam e midang kiang hi a le. Ai takah mi i muan sangin Topa belh ding hoih zaw hi. Na pangate na phong vo, na lok kiaukiau vo. Hih simkhawm ne, na lok un la khat nih thum. Mi i muan sangin Topa belh ding hoih zaw hi. Amen, amen, amen. A tawpna Lai Siangtho sim ni ei. Khat nih thum. Uliante i muan sangin Topa belh ding hoih zaw hi. Amen. Amen. Tua hi in Israel-te ngah ding thupha khempeuh eite zong kisai ta. Amen. A siangtho pen munah zong Aaron tawh kibang a Topa Jesu in eite hong bawl ngiat hi. Tuate tung lungdam i koih ding, i koh ding kisam hi. Amen, amen. Thulang na bang om lo, reason nei lo, Friday maikal ciang a hang om lo na ciang ding pongin Topa hoih hi ci lecin Topa tung lungdam koh nai ve hi a le. Amen. Amen. Kei zong khat veivei ciang mah ka thunget dan ding thei lo, Topa hoih hi ci ziau lele. A cia Topa hoihna innkuan sungah kicing lawk hi ni ven khat veivei ciang hi a le. En a kicing teng bangin i deihna i ngah nai lo ciangah ci nuam lo tu pheuphau ci khang mate. Nupa kitawng a nuak bang kei ci dan. Pasian kong nuak kei pong mawk ci dan. I om hia le. Om khiukheu thei. Tua ahih man no, ei pen bang a le siampi nam. Amen. Aaron tawh level khatah Pasian in hong koih mawk hi e. Samuel tawh level khatah Pasian in hong koih mawk hi e. Levi mi mate, Moses, Aaron, Samuel, Levi mi vive ve. Siampi nam ah hong koih, tua bek tham lo, Judah minam ah zong koih. Topa Jesu hangah ei Judah minam a piang ahi ve. Amen. Amen. Tua in vekpi a ding ni ei mate. Topa tung lungdam lua hang ei. Lungdam koh ding ci leng tampi om mah. Mate worship team teng kah tuan la. Lungdam koh ding sim lo cih la mate. Tua tawh Topa min phat ni la thu ngen khawm ni maw. Amen, amen. Topa lungdam ung, Topa nangmah hoih teh Topa. God is good, God is good. Topa nangmah na hoih hi, Topa nangmah na hoih hi. Kiam ni Topa tungah lungdamnate ko ni maw. Lungdamna ko ngei kia lungdamna ko. Topa nangmah na hoih hi ci ngiat lel in. Thupha nong piak zahin lungdam hong ko zo kei. Ka min cin lo khit tung mah bek hi. Ka hih theihna zahin lungdam hong ko ning maw. Hong sangin ka lungsim tawng pan hi. Thupha nong piak zahin, thupha nong piak zahin lungdam hong ko zo kei. Ka min cin lo khit tung mah bek hi. Ka hih theihna zahin, ka hih theihna zahin lungdam hong ko ning ei, lungdam hong ko ning maw. Hong sangin ka lungtang tawng pan hi, tawng pan hi. Amen. Lungdam ko ding sim lo, leiba dang nei kei. Topa lungdam ko ding nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ni. A sanna lam, a sanna lam nong pi, kilawm lo zah dong hi. Nong hehpihna lo a dang hi kei. Hih zah a hoih Pasian kong nei man nuam lua hi. Nang sung ka lungdamna ka hatna hi. Lungdam ko ding sim lo, leiba dang nei kei. simsim ing. Na hoihnate simsim ing, lungdam hong ko ko ni. Topa aw, lungdam ung Topa Pasian aw, Jesu Khazih hangin Topa Pasian aw, Israel minam nong hisak a Topa Pasian aw, Jesu Khazih hangin siampi nam Topa Pasian aw, a siangtho minam Topa Pasian aw, Topa nong hisak man amah tua lungdam na ko Topa Pasian aw, lungdam ko ding Topa Pasian aw, ka nei den uh hi Topa. Lungdam ko nang zong nong pia den hi Topa Pasian aw. Nangmah na hoi, nangmah na lian hi. Abraham, Rama Sheke, thupha ngah minam, siampi za, kumpi za nong pia hi. Lungdam ung ei Topa. Topa, khuamialna pan Topa Pasian aw, khuavakna Topa Pasian aw, kote nong puak hi Topa Pasian aw. Topa aw, nangmah tungah lungdam, tua minam nong hisak man amah tungah lungdam ko Topa Pasian aw. Oh, Rama Rari Keshe, Rama Rari Keshe Kiri. Oh, Rama Rari. Topa Pasian aw, Topa Pasian aw, nangmah na hoi, nangmah na lian hi Topa. Topa, hih munah Topa, nangmah hoihna na musak hi Topa. Oh, Rama Rari Keshe Topa. Oh, Rama Rari Keshe. Oh, la, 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 la. Topa Pasian aw, lungdam ing Topa. Siampi nam a siangtho Topa Pasian aw. Topa, Abraham i Topa Pasian aw, ngah ding gam khempeuh, hoihna khempeuh Topa, Jesu Khazih hangin nong piak manin nangmah tawh lungdamna kong ko hi Topa Pasian aw. Amen. Tuni a kipan Topa Pasian, ko le ko ka kineu sek khaknate om a le Topa nangmah nong maisak in Topa. Midangte Topa Pasian aw, ka neu sek khakna om a le Topa nangmah nong maisak ngiat ta in. Amen. Siampi nam Topa Pasian aw, a siangtho minam, teeltuam minam Topa nong hisak manin nangmah tungah lungdamna kong ko hi Topa Pasian aw. Tuni nong ompihnate lungdam ung Topa Pasian aw. Ka pai lam uh le Topa ka ciah lam uh kibangsak lo nangmah nong tawh lungdamna kong ko hi. Topa Pasian aw, den ciang ka nei lai ding uh Topa Pasian aw. Vai khempeuh ah Topa nangmah nong ompih lai ta inla, tuni nong ompihnate tungah lungdam ngiat ung ci Jesu min suang in thu kong ngen Topa aw. Amen. Topa thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah.